sunyi, bulan tarang menyinari, duduk tabanuang surang diri, abayang kasih pautan hati. Kalau raso di dalam dado, tangiang kato manikam jantung, bapisah jauh kita kini kok bisa ayah joman dena gimana tampekan tanah untuk pau behati dan indah dan hunyi bumi namo, ialah denai paling jauh. Kalau raso di dalam dado, tangiang kato manikam jantung, bapisah jauh kita kini kok bisa ayah joman dena di mana tampekan tanah untuk bau behati dan dan bunyi bumi namo, ialah denai paling jauh. Kalau raso di dalam dado, tangiang kato manikam jantung, bapisah jauh kita kini
zaman mereka. Nan tanah untuk mau berhati nan luko. Indah dan bunyi nangko yalah denai panjang. Kalau rasa di dalam dado tangiang kata manikau jatuh bapisah jauh. Kita kini kok kisah ayah zaman